Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila arwah abaihi wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin was sahabati ajma'in wat tabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Thumma ila arwah abaina ummahatina wa ajdadina wa jaddatina masyayikhina muallimina fid din wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal muslimin rabbi arwahina اهدنا يا الدين بالجهل والخير والرزقنا من رب أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب الرحمن سجد والشيخ الزردجي وأصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بذلنا ويعين علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية على كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Halaman 4 ya. Faslun. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin i'lam بأنه لا يفترض على كل مسلم ومسلمة طلب كل علم بل يفترض عليه طلب علم الحال كما يقال أفضل العلم علم الحال وأفضل العمل حفظ الحال. الله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ الإمام المؤلف رحمه الله عدم النفع به وبركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faslun fi mahiyatil ilmi wal fiqhi wa fadlihi. Pasal yang pertama tentang hakikat ilmu, tentang hakikat
fiqih dan keutamaan ilmu dan fiqih. Ini ilmu penting gitu. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah, bainal isya'in, antara maghrib isya kita hidupkan dengan thalabul ilmi, karena sangat beruntung. Sebagaimana Sayyidina Ka'b al-Ahbar radhiyallahu anhu yang menyampaikan satu ajaran dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini beliau salah seorang pendeta Yahudi yang sudah masuk ke dalam agama Islam, namanya Sayyiduna Ka'bul Ahbar. Siapa namanya? Ka'bul Ahbar itu. Ayah beliau namanya Mata. Jadi Sayyiduna Ka'ab bin Mata terkenal dengan Sayyiduna Ka'bul Ahbar itu. Ini beliau salah seorang pendeta Yahudi yang masuk agama Islam di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Pernah terjadi sebuah dialog antara Sayyidina Abbas dengan Sayyidina Ka'bul Ahbar radhiyallahu anhu. Kata Sayyidina Abbas, engkau ini masuk agama Islam, kenapa tidak di zamannya Rasulullah SAW? Tidak di zaman Sayyidina Abu Bakar, tetapi di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kata beliau apa? Ayah saya salah seorang pendeta Yahudi yang menguasai kitab Taurat. Dia menyusun satu kitab, memberikan kepada saya, berpesan agar jangan membuka kitab ini sekalipun sudah meninggal dunia dia. Kemudian saya simpan kitab itu. Kemudian sudah lama, sungguh telah nampak agama Islam yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sudah tersiar, sudah tersebar kemana-mana. Apa yang beliau lihat ini Sayyidina Ka'bul Ahbar? Kata beliau, walam ara fihi illa khairan. Aku melihat agama Islam semua kebaikan. Subhanallah. Jadi agama Islam semuanya apa? Kebaikan semua. Nggak ada yang kejahatan. Agama Islam semua adalah kebaikan. Makanya Muslim, orang yang melaksanakan agama Islam, maka dia orang yang melaksanakan semua kebaikan dari baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kata beliau, aku tidak melihat dalam Islam kecuali hanya kebaikan. Maka hatiku berkata, qad ghayyaba abuka. Sungguh telah ayahmu menyembunyikan satu ilmu yang kau sama sekali tidak mengetahuinya. Maka dia beranikan dirinya untuk membuka kitab tersebut yang ayahnya pesan tadi gak boleh itu, gak boleh buka. Pas dia buka, pertama kali yang dia buka, tiba-tiba faida hiya sifatun Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ummatihi. Yang beliau lihat, yang beliau baca adalah tentang sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tentang sifat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang itu kata beliau, saya langsung mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini kata beliau, innallaha yuhasibul abda. Sungguhnya Allah nanti akan menghisab seorang hamba. Kita ini semua bakal dihisab, dihitung semua amal-amal kita. Banyakkan mana amal yang baik dengan amal yang apa? Yang buruk. Maka faida rajihat sayyi'atuhu ala hasanatihi yu'maru bihi fil ilannar. Kalau kebanyakan amal buruknya ketimbang amal kebaikannya, pasti diperintahkan masuk ke mana? Neraka, udah pasti. Banyakkan apanya? Amal buruknya. Bayangkan godain cepat cewek ketimbang ngaji. Ngaji sebentar goda cewek banyak banget tuh. Ini bagaimana orang yang demikian? Orang yang memang kebanyakan amal apanya? Amal buruknya ketimbang amal baiknya, langsung diperintahkan ke dalam neraka, masuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa idza dhahabu bihi ilaiha. Kalau sudah malaikat membawa ini orang ke tempatnya, ke neraka, yaqulullahu ta'ala li Jibril, adrik abdi. Maka Allah langsung bilang kepada malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, adrik abdi, temui hamba aku ini yang menjadi calon penghuni apa? Penghuni neraka. Was'alhu hal jalasa fi majlisi alimin fid dunya. Tanya dia, waktu hidup di alam dunia pernah nggak duduk di majlisnya orang alim? Pernah nggak ngaji? Gitu. Kalau pernah ngaji, kata Allah Subhanahu wa taala,
fa'aghfiru lahu bi syafa'atihi, aku ampuni dosa-dosa dia seluruhnya dengan syafaat itu orang alim. Ya Allah, pernah ngaji dengan orang alim sekalipun sebentar doang, kata Allah, aku ampuni semua dosanya dengan syafaatnya itu orang alim. Subhanallah, kita untung ya, alhamdulillah, benar syair kita menghidupkan sunnahnya Rasulullah SAW, yaitu talabul ilm. Itu yang pertama. Kemudian malaikat Jibril langsung tanya, fayas'aluhu Jibril fayaqulu la, kata malaikat Jibril, ente pernah ngaji nggak dulu selama hidup di alam dunia? Apa dia bilang? Nggak pernah. Selama hidup di alam dunia tidak pernah ngaji, nggak pernah belajar duduk di hadapan orang alim. Fayaqulu Jibril, ya Rabbi innaka alimun bihali abdika annahu qala la, kata malaikat Jibril, wahai Allah, engkau maha mengetahui hambamu mengatakan kalimat tadi apa? Tidak pernah. Fayaqulu salhu hal ahabba aliman, kata Allah yang kedua, tanya dia, apakah dia pernah mencintai orang alim selama hidup di alam dunia? Fayaqulu la, dibilang apa? Nggak pernah juga. Ngaji sama orang yang berilmu alim nggak pernah. Yang kedua, cinta kepada orang yang alim nggak pernah. Fayaqulu hal jalasa ala ma'idatin ma'a alimin. Yang ketiga, tanya sama dia, pernah nggak duduk makan bareng dengan orang alim? Apa dia bilang? Fayaqulu la, jawabannya apa? Nggak juga. Jadi ngaji nggak pernah. Kemudian cinta orang alim nggak pernah. Yang ketiga, pernah makan bareng orang alim nggak pernah juga. Fayaqulu, maka Allah bilang kepada malaikat Jibril, salhu hal sakana fi sukkatin fiha alim, apakah dia pernah tinggal di sebuah gang, sebuah jalan yang dalam itu gang, dalam jalan itu terdapat orang alim? Pernah nggak tinggal dekat orang alim rumahnya? Fayaqulu la, apa jawabannya dia? Nggak juga. Ngaji nggak pernah. Kemudian cinta orang alim nggak pernah. Makan bareng nggak pernah juga. Tinggal sekampung nggak pernah juga. Ini kayak gini udah apes banget ya. Udah apes banget nih. Ini apes-apesnya orang nih di hadapan Allah ini. Bukan di hadapan polisi, di hadapan Allah ini. Ahkamul hakimin. Kemudian Allah katakan, fayaqulu salhu hal wafaqa ismuhu isma alimin au nasabuhu nasab alimin. Tanya kepadanya, apakah namanya sama dengan nama satu orang alim? Sama kan namanya? Namanya Joni. Ustaz Joni. Atau nasabnya ada nggak yang sama dengan nasab orang alim? Fayaqulu la, dia bilang enggak juga. Jadi ngaji nggak pernah, kemudian cinta sama orang alim nggak pernah, kemudian duduk makan bareng nggak pernah, tinggal satu kampung nggak pernah, namanya nggak bisa pas, nggak cocok, nggak pernah cocok dengan nama orang alim. Apes nggak nih? Udah apes nih orang nih. Fayaqulu salhu hal yuhibbu rajulan yuhibbu aliman. Yang terakhir nih, tanya kepadanya, apakah dia pernah mencintai satu orang pelajar agama yang ini belajar agama cinta kepada orang alim? Fayaqulu na'am, iya pernah. Ya Allah, temannya ngopi. Ngopi doang, ngopi, merokok, begadang, bercanda, bohong, ngomongin perempuan. Enggak ada bener ya. Cuma dia ngopi pernah ngaji, makanya untung teman media ini. Pernah nggak berteman dengan satu orang pelajar agama yang dia cinta kepada siapa? Orang alim. Fayaqulu na'am, dia bilang apa? Pernah ya Rabb. Iya, pernah ya Rabb. Dia pernah mencintai satu orang pelajar agama yang ini pelajar agama cinta kepada siapa? Orang alim. Fayaqulu Allah, lihat nih. Fayaqulu Allahu Jibril. Maka Allah bilang langsung pada malaikat Jibril, khudh biyadihi wa adkhilhul jannata. Ambil tangannya, pegang tangannya, masukin ke dalam surga. Cuma gara-gara kena siapa? Kopi. Untung makanya. Jadi kopi juga untung. Kenapa demikian kata Allah?
Fa inni qad ghafartu lahu bidzalika. Aku dah ampuni semua dosanya dengan sebab dia pernah kenal dengan belajar agama. Yang ini belajar agama pernah cinta kepada orang alim. Untung makanya gitu ya. Untung kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam kita belajar itu ada adabnya. Di samping kita belajar juga ada khidmatnya, ada baktinya sama guru. Semua sahabat-sahabat Nabi demikian. Radhiyallahu anhum ajma'in, mereka semua demikian. Mereka semua belajar kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga mereka apa? Mereka berkhidmat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa di antara sahabat Nabi yang berkhidmat lama kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sayyiduna Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ini beliau diserahkan langsung oleh bundanya As-Sayyidah Ummu Sulaim. Siapa nama ibunya? As-Sayyidah Ummu Sulaim. Jangan kenal nama doang, lu namanya kenal. As-Sayyidah Ummu Sulaim. Tadi siapa? Ibunya siapa? Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ini beliau menyerahkan langsung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diserahin. Jadi itu adabnya begitu. Kalau belajar sama guru, orang tua datang ke rumah guru, serahin siapa? Anaknya. Nih udah nyerahin kagak, bayaran kagak. Jadi kalau bisa begitu adabnya gitu ya. Ngaji sama guru, orang tua datang ke rumah guru, serahin ini anak. Guru, nih anak saya serahin. Biar ngaji, biar bener, biar jadi orang baik di agama. Tuh demikian tuh. Ini adab sudah diajarkan oleh As-Sayyidah dari siapa? Ummu Sulaim, yang merupakan ibunda daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Diserahin ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata beliau, ya Rasulullah, sesungguhnya orang-orang Ansar, laki perempuan senang berikan kepada engkau hadiah. Jadi orang Ansar demen ngasih hadiah kepada Nabi. Ada yang ngasih duit, ada yang ngasih unta, ada yang ngasih kambing. Tapi saya seorang wanita yang fakirah, yang nggak punya apa-apa. Yang saya punya ini Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Doakan dia wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi doain. Apa doa yang pertama? Doa yang pertama, Allahumma aktsir malahu wa waladahu wa atil umrahu. Yang pertama, ya Allah perbanyak hartanya. Konglomerat setelah Nabi meninggal, paling kaya beliau di kota Basrah, nggak ada yang kaya kecuali Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Paling kaya beliau itu. Udah kaya juga mujabah dakwah. Doanya Allah cepat ijabah. Waktu musim panas, semua pohon udah kering, udah pada mati, tinggal kebun Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Semua karyawannya bilang, wahai Tuhan, Sayyidina Anas, tinggal pohon kau doang yang masih apa? Yang masih hidup. Sementara pohon tetangga sudah mati semua. Doakan minta kepada Allah agar Allah turunkan hujan saat ini juga. Dia ambil sajadah, salat 2 rakaat, dia angkat tangan, Allahumma asqina, ya Allah turunkan hujan kepada kami. Langsung belum kering lidahnya, belum rapat mulutnya, langsung apa? Langsung turun hujan. Jadi udah kaya, kemudian mujabah dakwah. Anaknya berapa? Nabi doakan banyakin anaknya. Berapa anaknya? 120 anak. Satu biang tuh 120 anak. Kita berusaha ngomong gitu. Bisa, aduh repot. 120 Nabi yang lain. Berapa usianya? Nabi doakan wa'atil umrahu, panjangin umurnya Allah. Berapa usianya? As-sahhu maqil tis'un wa tis'una sana. Umurnya paling sahih pendapat dari para ulama adalah 99 tahun. Sayyidina Anas berapa tahun berkhidmat kepada Nabi Muhammad? Asyra sinin, 10 tahun layanin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan beliau doang, sahabat Nabi yang lain sama. Sayyidina Abdullah bin Abbas tukang ngambilin air untuk Nabi. Nabi pengen wudu, pasti beliau yang apa itu? Yang udah siapin. Beliau yang siapin, Nabi tanya, Nabi kelar pakai, Nabi tanya, ini siapa yang persiapkannya? Saya Rasulullah. Nabi doakan langsung,
Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ajarilah dia agama dan ajarilah dia tafsir Al-Quran. Jadi beliau masih muda, umurnya berapa? Nabi meninggal usianya baru 15 tahun. Berapa SMP tuh? 3 SMP, masih muda banget, tapi luar biasa keilmuannya. Waktu beliau ngajar, itu majlisnya penuh dengan sahabat-sahabatnya di Muhammad SAW. Sayyidina Umar hadir di majlis beliau. Waktu beliau ngajar mentafsirkan surah Al-Baqarah sampai surah Ali Imran, diperhatikan oleh Sayyidina Umar. Kelar beliau ngajar, langsung Sayyidina Umar mengatakan dengan kalimat seperti ini, dzalika fatal kuhul lahu lisanun sa'ul wa qalbun aqul. Ini seorang anak muda yang sangat-sangat cerdas. Kenapa demikian? Mendapatkan doa dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud juga sahabat, tukang ngurusin siwak Nabi. Kalau Nabi siwaknya udah rusak atau sudah hilang, yang mengambil tuh beliau. Sampai beliau naik pohon arok, karena beliau maaf sangat kecil, sangat katek, betisnya kecil. Pas beliau naik ke kayu apa, pohon arok, sahabat di bawah ngeliat, ketawa nggak? Ketawain. Sampai hal ini kepada Rasulullah SAW. Kata Rasulullah SAW, engkau jangan ketawa sekalian semua. Kenapa demikian? Betisnya Anas bin Malik radhiyallahu anhu nanti pada hari kiamat lebih berat dari gunung Uhud. Subhanallah. Itu beliau yang ngurusin siwak Nabi, yang ngurusin sendal Nabi. Kalau Nabi kemana-mana, yang bawa sendalnya siapa? Beliau bawa sendalnya, bawa tongkat Nabi, bawa sendal Nabi, teman tidurnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi antum ngaji juga harus apa? Harus khidmat kepada guru-guru antum. Untuk demikian keberkahan dapat pasti, ilmu dapat juga, keberkahan juga pasti akan didapat. Apa di antaranya? Maka pengarang rahimahullah beliau mengatakan di antara adab. Maka pengarang rahimahullah dalam kitab Fatwa Al-Imam An-Nawawi rahimahullah adalah al-qiyamu li ahli al-fadl wa dawil huquqi fadilatun ala sabil ikram. Kita kan suka diri datang guru, kita punya guru semua ajarin. Kalau datang guru sunnah apa? Sunnah berdiri kita. Ini bukan adat, ini bukan tradisi, tapi merupakan sunnah daripada sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai duduk itu guru, baru kita apa? Baru kita duduk. Jadi selama itu guru belum duduk, jangan apa? Jangan duduk. Sampai itu guru duduk, langsung kita duduk. Dalilnya mana? Maka pengarang rahimahullah dia mengatakan bahwasanya yusannul qiyamu liman fihi fadilah zahirah min nahwi ilmin wa salahin. Disunnahkan kita berdiri bagi orang yang memiliki keutamaan yang jelas, seumpama keilmuan atau kesolehan. Sunnah tuh. Ada orang alim, siapapun dia, emang dia ini orang alim, ada datang dia langsung apa kita? Langsung berdiri. Sampai dia duduk, baru kita apa? Duduk. Atau ada orang soleh yang takut kepada Allah, yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tahu ini orang soleh, ini orang baik. Pas dia datang, sunnah kita apa? Sunnah kita berdiri. Itu demikian. Di samping sunnah berdiri juga disunnahkan untuk musafahah wa taqbil, jabat tangan dan cium tangan orang alim. Sunnah. Apakah ada kerjaan dari sahabat? Iya. Ulama-ulama zaman tabi'in, siapa di antaranya? Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah, salah seorang ulama zaman tabi'in. Itu beliau galaunya, resahnya, bingungnya kalau sudah masuk waktu subuh. Jadi qiyamul lail, beliau bangun, beliau tahajud segala macam. Kalau pengen waktu subuh masuk, langsung beliau apa? Langsung beliau galau. Kita kan galau gak punya cewek kita, gak punya duit galau, gak punya apa lagi? Motor galau. Sahabat Nabi, ulama tabi tidak demikian. Galau mereka urusan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Imam Thabit Al-Bunani rahimahullah, kalau ketemu dengan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, langsung beliau ambil tangan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, pakai dua tangan, bukan pakai apa? Bil yadain. Antum cium tangan orang alim, orang tua, guru, bil yadain. Dengan apa? Dengan dua tangan. Sayyidina Thabit Al-Bunani rahimahullah beliau demikian.
Beliau cium tangan Sayyidina Anas menggunakan dua tangan beliau. Kata beliau apa? Kedua tangan inilah yang sering menyentuh, memegang tangannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi cium tangan antum ke guru itu bersambung sanadnya sampai kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Si guru punya guru, dia pernah cium tangan gurunya. Kemudian si guru punya guru lagi, dia pernah mencium tangan gurunya. Terus bersambung cium tangannya itu sampai kepada siapa? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sama, kita melihat guru kita pernah melihat guru kita. Terus bersambung penglihatannya, matanya sampai kepada siapa? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'ani wa man ra'a man ra'ani dakhala jannah. Orang yang melihat aku, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, melihat sahabat aku, melihat tabi'in, melihat atba'i tabi'in, terus sampai ulama zaman sekarang, sampai guru zaman sekarang, bersambung penglihatan matanya sampai kepada siapa? Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Rasulullah SAW, dakhala jannah, pasti ini orang masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ya? Jadi antum berdiri waktu ada guru, waktu ada orang yang saleh, yang baik, itu hukumnya apa? Hukumnya sunnah. Tapi ingat, sampai itu guru apa? Duduk. Jadi ini pasal tentang hakikat ilmu, hakikat fikih, dan hakikat dan keutamaan ilmu dan fikih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu agama adalah hukumnya fardu ain atas setiap muslim dan muslimah. Fardu ain hukumnya. Jadi bukan fardu kifayah, bukan sunnah yang wajib-wajib. Tauhidnya, kemudian fikih yang wajib-wajib, cara mandi hadas, cara pakai air, cara wudu, cara sholat, yang wajib-wajib belajarin. Ini hukumnya apa? Fardu ain. Jadi bukannya sunnah, bukan fardu kifayah. Per orang muslim muslimah selama Tuhannya Allah, nabinya Nabi Muhammad SAW, hukumnya wajib untuk belajar ilmu agama. Tadi kata Rasulullah SAW, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin, wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلهي بالله الأنبياء والملائكة Ilahi tawassalna bi Qur'anikal karim tunawwir basirati wa sam'i wa muqalati wa tulhi munir rushdi wa يقيني توافقني لحسن العبادة بأسمائك الحسنى تجود بتوبة نصوح تغفر وتنصرني في كل
وبالأنبياء والملائكة الكرام تحقق بالتقوى وإدراك الغايات بهم وبالأولياء تلحقني بهم وذريتي وشيعتي وعشيرتي وتصرف عني كل شر بحقهم وشر ذي الشر من إنس وجنة بفضلك بشرني بحسن خواتمي وبالرحمة دخلني بدار الإقامة عليهم من المولى صلاة وتسليم ورضوان استجب إلهي مناجاتي إلهي بجاه الأنبياء والملائكة وبالأولياء جد لنا بالإجابة اللهم إني استودعتك ما قرأت وما سمعت فاردده إلي عند حاجتي إليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الحمد لله على نعم الله الحمد لله على بركات الله الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا والحمد لله رب العالمين يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.